Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Къорд мадзалы ист ӕрцӕудзысты, цӕмӕй республикӕйы территорийыл ма фӕзына ӕмӕ ма апарахат уа коронавирус. Цӕрӕнуаты проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын, ногдзинад цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны хъуыддаджы. Бирӕ куырдиӕтты фӕстиуӕгӕн Гаглойты Хазбийы уӕнгыл пырх ӕрцӕудзысты аварион хӕдзӕрттӕ. Уагъд ӕрцыд парламенты сесси, боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты дыууӕ сӕйраг ӕмӕ иу та уӕлӕмхас фарсты. Уыдоны хсӕн уыд хосты цухдзинады проблемӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Депутаттӕ байхъуыстой парламенты президенты хӕстбарджын минӕвар Куымӕридтаты Анна Республикӕ Хуссар Ирыстоны сахъатджынты социалон хъахъхъӕнынады фӕдыл закъонмӕ республикӕйы президенты редакцимӕ гӕсгӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты фӕдыл цы информаци бавдыста, уымӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, президент спайда кодта йӕ конституцион бартӕй ӕмӕ растыл нӕ банымадта, парламент цы закъоны проект райста, уый, ӕмӕ йӕм бахаста къорд фиппаинаджы. Первое – это то, что президент посчитал невозможным оставить категорию инвалидов, то есть вторую группу, без льгот на жилищно-коммунальные услуги. Несмотря на то, что вторая группа инвалидов у нас в республике на данный момент является самой многочисленной, это более 1600 человек, президент посчитал, что и их нужно обязательно включить в закон, и чтобы они тоже выплачивали коммунальные услуги со скидкой в 50%. Дыккаг фиппаинаг та бандавдзӕн льготникты номхыгъдмӕ ӕртыккаг къорды сахъатджынты бахӕссыны фарстыл. Второе – это то, что в редакции, опять же, принятой парламентом, исключались инвалиды третьей группы в том контексте, что только инвалиды первой и второй группы могут обеспечиваться на льготных условиях в соответствии с законодательством о жилищной политике в сфере учета и предоставления гражданам жилья, а только инвалиды первой и второй группы могли обеспечиваться жилищ, на них распространялись льготы по данному закону. И президент посчитал, что сюда также необходимо внести инвалидов и третьей группы. То есть их мы тоже оставить без этих льгот не можем. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ парламенты депутаттӕм цы иунӕг фарст сывзӕрд, уый уыд закъоны проект финансон ӕгъдауӕй куыд ӕххӕст цӕудзӕн, уый фӕдыл. Когда мы просчитали эти суммы, то есть 50% скидки, например, первой и второй группе, где это было прописано, инвалидов, лишь коммунальные услуги. Тогда по нашим подсчетам получалось, что лишь, то есть 18,4 миллионов, из них около 3 с чем-то миллионов всего лишь выделялось на коммунальные услуги. Это ЖКХ и это электричество. Когда мы просчитали элементарно вот 50% скидки, скидку на одного человека, там 1800 приблизительно всех, ну, около 2000 всех инвалидов, это считая первую группу, вторую группу, инвалиды, дети-инвалиды, инвалиды детства, тогда около 2000 человек получалось. Когда эти 3 миллиона разделить на 2000 человек, практически эта сумма была мизерная на каждого инвалида. То есть мы бы тогда не смогли обеспечить 50% скидку. Но если на себя, я очень рад, что на себя берет президент финансовую реализацию, тогда я только за, чтобы мы внесли обратно вторую группу. Сахъатджынты социалон хъахъхъӕнады фӕдыл закъоны проект ног редакцийӕ растыл банымадтой депутаттӕн сӕ фылдӕр. Депутаттӕ ма ӕркастысты ноджыдӕр иу фарстмӕ, кӕцы уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы сывзӕргӕ уавӕр сахуыр кӕныны нысанӕн парламентон фӕдагуырды фӕдыл рӕстӕгмӕ къамис саразыны тыххӕй, кӕцы уыд хосты ӕмӕ медицинон нысаниуӕджы ӕрмӕджыты цухдзинады проблемӕйы фӕдыл. Мы прекрасно знаем, какая ситуация сложилась в системе здравоохранения, не только по лекарственным препаратам, хотя лекарственные препараты – это самая больная тема, которая есть у нас в республике, среди населения, среди медицинских работников. Сложилась она уже не сейчас, а где-то в конце прошлого года. Вы все прекрасно понимаете, что на последней сессии мы выделили около 13 миллионов рублей Министерству здравоохранения, дополнительных, очередных дополнительных финансовых средств. По расчетам Министерства здравоохранения эти деньги на самом деле не хватает на закупку лекарственных препаратов и изделий медицинского назначения, в том числе и расходных препаратов и вакцин. Плиты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад хӕрдзты фӕдыл бавдыста йӕхи бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Рӕстӕгмӕ къамис, кӕцыйы сконды ис парламенты ӕртӕ минӕвары, бӕрӕг кӕндзысты бавдисгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Начиная с 2017 года, каждый год мы увеличиваем финансирование Министерства здравоохранения на эту статью, то есть на закупку лекарственных препаратов. В 2017 году это было около 125 миллионов, потом 155, потом в прошлом году уже дошли до 171, как я, да, я помню. И в этот год мы выделили уже 186 миллионов рублей. Но расчеты, которые сделало Министерство здравоохранения, я пока говорю только по лекарственным препаратам, им нужно около 260 миллионов рублей. Ссылаются на то, что там увеличилось количество онкологических больных, ссылаются на то, что увеличилось количество сахарного диабета, это льготная категория, я имею в виду, и другие льготные льготники. Парламенты депутат Бесаты Зита раразмӕ кодта фӕндон, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады финансон хӕдзарон архайд бабӕрӕг кӕныны нысанӕн бахатой контролон нымайӕн палатӕмӕ. Сессийы ма дзырд цыд коронавирусы уавӕры фӕдыл ӕмӕ цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн уӕлӕмхасӕй райсын цы мадзӕлттӕ хъӕуы, уый фӕдыл дӕр. Чрезвычайная ситуация и серьезность этой ситуации понимают во всем мире, кроме нас, я так думаю, мне так кажется. Да, разумеется, это влечет за собой огромные неудобства для населения. Это потери финансовые и все прочее. А как по-другому? У нас что, выбор есть какой-то особенный? Я думаю, что если... Мне кажется, что депутаты должны понимать всю серьезность этого вопроса, который сейчас перед нами стоит. Всю серьезность, полностью. И вот такие половинчатые меры, которые принимаются. Вот, детей мы, значит, не пускаем в школы, в садики не пускаем, сами ходим на работу в город куда угодно и переходим опять к этим детям. Что это такое? Про кого это? Про что это? Это просто чтобы отмазка у нас была, что мы что-то делаем? Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатоли йӕ ӕрвыстӕджы раразмӕ кодта бирӕ актуалон фарстытӕ. Уыдонӕй сӕ иу цӕрджыты цӕрӕн хӕдзӕрттӕй ифтонг кӕныны фарст. Проблемӕ аиварс кӕныны нысанӕн цы ногдзинӕдтӕ ист ӕрцӕудзысты, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Президенты ӕрвыстӕджы сӕйраг тезистӕй сӕ иу у цӕрӕн хӕдзӕртты фарст. Дзӕвгар азты цӕрӕн хӕдзӕртты цухдзинад бирӕ бинонтӕн ссис стыр проблемӕ. Рады лӕуджыты хыгъды хицӕн категориты ис сӕдӕгай бинонтӕ. Цӕрӕн хӕдзӕртты проблемӕ скъуыддзаг цӕуы ног микрорайонты арӕзтады фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны социалон цӕрӕнуат райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц. Ныр паддзахады сӕргълӕууӕг сӕвӕрдта хӕс цӕрӕнуатон къабазы нормативон барадон документтӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл, кӕцытӕ ӕмбӕлон агмӕ ӕркӕндзысты цӕрӕнуӕттӕ ипотекон кредиттӕм гӕсгӕ райсыны фарст. Паддзахады сӕргълӕууӕг раразмӕ кодта фӕндон, зӕгъгӕ, социалон цӕрӕн фонды ӕмрӕнхъ саразын хъӕуы цӕрӕнуатон фонд дӕр, кӕцымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн, хицауад сын цы фатертӕ радта ӕмӕ кӕм цӕрой, уый аргъ хайгай фидын. Ахӕм хуызы уыдон фиддзысты фатеры аргъ ӕмӕ сын фадат уыдзӕн йӕ балхӕнынӕн. Ныры онг республикӕйы афтӕ никуыма уыд. Думаю, в условиях отсутствия в республике ипотечного кредитования подобная мера более чем современна и актуальна. Поручаю правительству разработать и внести в парламент Республики Южная Осетия соответствующий законопроект в срок до сентября 2020 года. Ацы бонты ӕрывналдзысты закъоны фӕдыл бакусынмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы хъуыддаг классикон ипотекӕ кӕй нӕ уыдзӕн, кӕцымӕ гӕсгӕ адӕймаг кредит райсы бангӕй ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕй балхӕны цӕрӕнуат. Уый фӕстӕ бангмӕ фӕфиды, цы фӕрӕзтӕ райста, уыдон дӕр ӕмӕ ма сӕ процент дӕр. Ныр ист цы закъон ӕрцӕуа, уымӕ гӕсгӕ та цӕрӕнуат кӕй хъӕуы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн ӕвӕстиатӕй хӕдзар райсын ӕмӕ уый фӕстӕ уыдон ӕрвылмӕй дӕр фиддзысты бӕрӕг финансон фӕрӕзтӕ. Ацы схемӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕн у зонгӕ, фӕлӕ ӕххуырст фатеры фӕдыл цы фыстой, уый ныр фиддзысты сӕхи сӕрмагонд хӕдзары тыххӕй. Паддзахадӕн ахӕм адӕймӕгтӕ цы фӕрӕзтӕ фидой, уыдонӕй та республикӕйы арӕзт цӕудзысты ног хӕдзӕрттӕ. Очень много поручений касается социальной сферы. То есть это и пенсии, и пособия, и стипендии, и жилищный вопрос, кстати, над которым правительство уже работает, чтобы было возмездное возмещение. То есть есть люди, которые могут приобрести, купить квартиру. Почему они должны быть отстранены? Вот над этой программой уже дано поручение, чтобы узаконить вот этот процесс, чтобы вот дома, которые мы будем в 2021 году, вот часть квартир мы могли продать, и потом за счет тех средств, которые соберутся, мы можем уже продолжить дальнейшее строительство. Ипотекайы фарст Хуссар Ирыстоны раразмӕгонд ӕрцыд цалдӕр хатты. Цӕрджыты уырны, проблемӕ ахӕм ӕгъдауӕй аскъуыддзаг кӕныныл кӕй сразы уыдзысты бирӕтӕ. Четхъоты Регина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. 40 сывӕллон кӕнӕ фылдӕр кӕцы бинонты ис, уыдонӕн алы сывӕллонӕн дӕр лӕвӕрд цӕудзӕн фӕйнӕ 1000 сомы, цалынмӕ скъолайы ахуыр кӕной, уӕдмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент хӕслӕвӕрд радта, цӕмӕй финансон фӕрӕзтӕ хицӕнгонд ӕрцӕуой ацы азӕй. Бибылты Анатоли йе рвыстӕджы сӕрмагонд хъусдард аздӕхта социалон къабазы райрӕзтмӕ. Паддзахад цымыдис кӕны, цӕмӕй республикӕйы гуыра фылдӕр сывӕллӕттӕ. Уый нысанӕн фыст цӕудзысты уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ. 4 ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллоны кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕн алкӕцы сывӕллоны тыххӕй дӕр алы мӕй дӕр фыст цӕудзӕн 1000 сомы, цалынмӕ уыдон скъола каст фӕуой, уӕдмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаг рады дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бирӕсывӕллонджын бинонты фарс балӕууын. В рамках мер социальной поддержки даю поручение в 2020 году семьям, имеющим 4 и более детей, до окончания обучения в школе ежемесячно выплачивать по 1000 рублей дополнительно на каждого ребенка. Бинонты ӕнахъом сывӕллӕтты нымӕц куыд фылдӕр кӕны, афтӕ та къаддӕр кӕны бинонты уӕнгтӕй алкӕцыйы ӕфтиӕгты ӕмвӕзад дӕр. Уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд ныййарджытӕн финансон ӕххуыс кӕныны программӕ. Ацы фӕрӕзтӕ феххуыс уыдзысты бирӕсывӕллонджын бинонты бюджетӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттыл хардз цӕуы дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ. Ӕлборты Людмила у бирӕсывӕллонджын мад. Уымӕн тынг ӕхсызгон уыд, паддзахады ӕрдыгӕй йын ахӕм ӕххуыс конд кӕй цӕудзӕн, уый. Уый у егъау ӕххуыс алы бирӕсывӕллонджын бинонтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ ацытӕккӕ тынг зын у. Цъус сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕн дӕр зын у сӕ сывӕллӕтты фӕдарын ӕмӕ уӕлдай зындӕр та у бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы хардз кӕнын, бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн. Знон мын тынг ӕхсызгон уыд нӕ президенты ныстуаны адӕммӕ фехъусын ахӕм ӕхсызгон хабар, куыд ӕрвылмӕй дӕр алы бирӕсывӕллонджын бинонтӕн фыст цӕудзӕнис пособие 1000 алы сывӕллонӕн дӕр. Финансон фӕрӕзтӕ иууыл тынгдӕр фӕхъӕуынц ахуыры азы райдианы. Людмилӕйӕн ис фондз сывӕллоны. Се ппӕты фыццӕгӕм сентябрмӕ сцӕттӕ кӕнынӕн бинонтӕн вӕййы зын. Фӕстаг азты республикӕйы фылдӕр кӕнынц бирӕсывӕллонджын бинонты нымӕц. Паддзахады ӕрдыгӕй хъусдард здӕхт цӕуы ӕвзонг, ӕххуысхъуаг, бирӕсывӕллонджын бинонтӕм, афтӕ ма сахъатджын сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Цӕмӕй Хуссар Ирыстоны коронавирус ма фӕзына ӕмӕ ма апарахат уа, уый тыххӕй ист ӕрцӕудзысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, карантины ӕхгӕд ӕрцӕудзысты къорд куыстуат ӕмӕ организацийы. Уыдон номхыгъд бӕрӕг ӕрцӕудзӕн райсомы хицауады рабадты. Уӕрӕхдӕр Бязырты Стеллӕйы репортажы. Президент Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта коронавирусы ныхмӕ архайды фӕдыл оперативон штабы уӕнгтӕн. Ӕмбырды дзырд цыд, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл вирус ма апырх уа, уыцы фарстыты фӕдыл. Раразмӕгонд ӕрцыдысты къорд карантинон мадзалы, кӕцытӕ хаст ӕрцӕудзысты коронавирусы инфекци республикӕйы территоримӕ ма ӕрбахӕссыны ӕмӕ ма апарахат кӕныны нысанӕн. Эпидемийы ныхмӕ мадзӕлттӕ фӕкарздӕр кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ. Сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕмбынӕгӕй бакусын хъӕуы хицауады уагӕвӕрд куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ хъусдарды фӕдыл нывӕзтыл. На сегодняшнем совещании у президента Анатолия Ильича Бибилова были обсуждены еще ряд мероприятий, которые завтра уже на заседании правительства будут приняты. Коцты Маринӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, райсом хицауады рабадты оперативон штабы уӕнгтӕ бабӕлвырд кӕндзысты карантины ӕхгӕд чи ӕрцӕудзӕн, уыцы уагдӕтты ӕмӕ организациты номхыгъд. Республикӕйы территорийыл коронавирусӕй иунӕг рынчын дӕр нӕй, фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы мадзӕлттӕ райсын, цӕмӕй нӕм вирус ма ӕрбахауа. Там целый перечень объектов, которые нам придется временно ограничить в их деятельности. Мы все должны с пониманием относиться к таким мерам, так как эти объекты являются местами массового скопления людей, а на сегодняшний день у нас цель максимально минимизировать вот эти контакты. Ныридӕгӕн республикӕмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг специалист, йӕ къухдариӕгадӕй сгӕрст цӕуы республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады карантины чи ис, уыдон уавӕр. Проводится ПЦР-диагностика по коронавирусной, по выявлению коронавирусной инфекции. Я думаю, что эта лаборатория будет большим подспорьем для наших медицинских работников и для быстрой постановки диагноза и дальнейших противоэпидемических мер, которые необходимо будет проводить. Ныры рӕстӕджы стационары ис 11 адӕймаджы, уыдон сӕйраджыдӕр сты нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ ӕрыздӕхтысты коронавирус кӕм и, уыцы бӕстӕтӕй. Значит, в республику заехало 69 студентов из различных вузов России. К сожалению, вот наши требования, значит, обратиться в нашу службу для того, чтобы зарегистрироваться и чтобы они самоизолировались, к сожалению, наши люди показывают опять свою безответственность. И мне очень непонятно, как же вот эти молодые люди, это наше будущее поколение, да, и каким образом, почему они вот так безответственно относятся вот к этим нашим требованиям зарегистрироваться и самоизолироваться в течение 14 дней. Коцты Маринӕ ма ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй равдисой бӕрнон ахаст ӕмӕ фыццаг симптомтӕ фӕзынды рӕстӕджы ӕвӕстиатӕй бахатой медицинон уагдонмӕ. Базырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин дыууӕ фӕндзӕм марты йӕ къух бафыста барамындыл Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ растыл банымайыны фӕдыл ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕлӕскӕныны бон ахӕссыны фӕдыл. Референдум хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид дыууындыккӕгӕм апрелы. Хъӕлӕскӕныны бон ахаст ӕрцыд коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕлӕскӕныны хайад райсдзысты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй фӕсарӕнты чи цӕры, уыдон дӕр. Хъӕлӕс кӕныны пункт гом ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады дӕр, хъусын кӕны республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад. Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ растыл банымайыны фарсты фӕдыл хъӕлӕс кӕныны бон снысан кӕныны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй Хуссар Ирыстоны чи цӕры, уыдонӕн развӕлгъау фехъусын кӕндзысты дзыллон информацион фӕрӕзты уылтыл. Медико-социалон центр ис дыууын фондз адӕймаджы, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай сты ас адӕм. Арӕх сӕ бахъӕуы медицинон ӕххуыс. Уыдонӕй цалдӕр цалдӕр ӕрвыст ӕрцӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы цӕстыты микрохирургийы центрмӕ. Ныридӕгӕн уал сӕ иу уым райста ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Ацӕугӕ азы медико-социалон центрмӕ ӕрбакодтой Знауыры районы хсӕй авдаздзыд Джиоты Роланды. Ӕртӕ азы размӕ уымӕн сӕфын райдыдта йӕ цӕсты рухс, нырма уал нӕ уыдта иу цӕстӕй ӕмӕ стӕй та дыккагӕй дӕр. Йӕ ӕнӕниздзинад басгарыны фӕстӕ дохтыртӕ бабӕлвырд кодтой, дыууӕ цӕстӕн дӕр ын катаракта кӕй ис. Фӕлӕ уыдон ныфс бавӕрдтой операци скӕныны фӕстӕ кӕй суындзӕн, уымӕй. Медико-социалон центры директор Теблойты Чермен бахатыд республикӕйы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрадмӕ, цӕмӕй Джиоты Роланды арвитой Цӕгат Ирыстонмӕ операци скӕныны тыххӕй. Марты мӕйы райдианы Джиоты Роланды арвыстой Дзӕуджыхъӕуы цӕстыты центрмӕ. Операци арӕзт ӕрцыд ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ныр уый суыдта. Сабыргай-сабыргай байдыдтон ӕмӕ рахизтыхай иу стаджынӕттын. Иу дыууӕ саргӕй мӕн амай галиуӕй. Сӕхирон бирӕ мӕнӕ дон присталисар бакодтой Байтынг аламги директорӕй байда байда дау борчи нормальный все сӕхирон бирӕ арвыстой нӕ уым зӕрхӕ сапирас кодтой. Akkor mi sötanító. Стекрокостена феттушагодан тамагай. Лефазар дркограгост. Медико-социалон центры директор Теблойты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы уагдонӕн 20 азы директор уӕвгӕйӕ, уый фыццаг хатт ӕвдисӕн ссис центры уӕвӕг ацӕргӕ адӕймагӕн ахӕм бӕрзонд квалификацион медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн. Цӕстыты микрохирургиямӕ ма ӕрвыст ӕрцӕудзысты центры цӕрджытӕй ноджыдӕр цалдӕр. Медико-социалон центрмӕ хъусдард здӕхт цӕуы ӕрмӕст паддзахады рдыгӕй нӕ, фӕлӕ ма амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ хуымӕтӕг цӕрджытӕ дӕр арӕхӕй-арӕхдӕр пансионаты сифтонг кӕнынц хӕлцадон продукттӕй. Раньше не было такого. Но они сейчас поняли, что вот в пансионате находятся люди, которые нуждаются в посторонней помощи. Кто-то их про них заботится, кому-то они нужны еще в этой жизни. И они, вот когда они видят, что вот приходят люди, им оказывают помощь, вот видно по ним, что они радуются, им становится легче. Ныры рӕстӕджы медико-социалон центры цӕры дыууын фондз адӕймаджы, уыдон се ппӕт дӕр сты паддзахады хъусдарды бын, фӕлӕ уӕддӕр республикӕйы цӕрджыты ӕрдыгӕй уыдон баххуыс кӕнын уӕлдай нӕ уыдзӕн. Битеты Ирина Хъоцтаида информаци рауагъд абон. Гаглойты Хазбийы уынджы ис ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕ ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ тӕссагдзинад хӕссынц сӕ цуры цӕуӕг адӕмӕн. Афтӕ ма халынц уынджы рӕсугъддзинад. Уый хынцгӕйӕ горӕты администрацийы коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой уыдон ахафынмӕ. Горӕты администрацийы коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой Гаглойты Хазбийы уынгыл ӕрдӕгпырх сӕрмагонд хӕдзӕрттӕ ахафынмӕ, кӕцытӕ бирӕ азты уыдысты аварион уавӕры ӕмӕ тӕссаг уыдысты цӕрджытӕн. Зӕронд бӕстыхӕйттӕм ӕввахс цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фыстой куырдиӕттӕ пырх хӕдзӕртты ӕмӕ систы ахафыны фӕдыл. Фыццаг рады дӕр уымӕн ӕмӕ тарстысты сӕ сывӕллӕттӕн, уыдон арӕх фӕхъазынц ныккӕлыны ввонг чи уыд, уыцы хӕдзӕрттӕм ӕввахс бынӕтты. Ацы хӕдзӕрттӕн сцалцӕггӕнӕн нал уыд ӕмӕ уыимӕ иумӕ хӕлдтой уынджы ӕддаг бакаст дӕр. Телмононги сӕрджитӕ собросятся кудтуй горисполкоммӕ дӕр, мӕнмӕ дӕр. Осмигудӕй фӕстӕмӕ ӕсхӕзӕрттӕ хӕдзордзодӕстӕ, муфтӕ сӕхимидӕг никкалдӕстӕ, куд бытовой мусоровтӕ собразоваться кодтой. Нас попросить кодтам администрацийы хистӕры, цӕмӕй нӕм фӕкӕсӕм. Мӕ сӕрӕн бирӕ рарвыстон кусджытӕ. Гаглойты Малхаз ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ацы уынгыл баззадысты ахӕм бӕстыхӕйттӕ, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты ацӕугӕ ӕнусы. Ацы хӕдзӕртты бирӕ азты цардысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр сӕхицӕн цӕрӕнуӕттӕ кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ ног микрорайонты арӕзтады фӕстӕ уыдон ифтонг ӕрцыдысты цӕрӕнуӕттӕй. Ӕдзӕллаг уавӕры чи ис, уыцы хӕдзӕрттӕн хицӕуттӕ ис, фӕлӕ уыдонӕй бирӕтӕ мурмӕ дӕр нӕ дарынц, сӕ сӕрмагонд ӕрдӕгпырх хӕдзӕрттӕн тас кӕй у цыфӕнды уысм дӕр ныккӕлынӕй, афтӕ ма уынджы рӕсугъддзинад кӕй халынц, уый дӕр. Ӕсхӕзӕрыл дзырдта ӕмӕ ныппырх кӕнӕм тӕссагдзинад мол хӕсса. Мӕ бынаты йӕхицӕн дӕр йӕхицӕн хӕдзар саразын. Уже обговоренный стӕм разы у, ӕмӕ йӕм хицауад фӕкӕса ӕмӕ пырх кӕнӕм. Ныр горӕты администраци аскъуыддзаг кӕндзысты ацы бынаты арӕзт цы рцӕудзӕн, уый. Цхинвал хӕрзарӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл Бибылты Анатолий ӕрдзырдта йӕ ӕрвыстӕджы дӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны нысанӕн бюджетӕй рахицӕн ӕрцӕудзӕн 3 милуан сомы. Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.